Сәлем, бәріне мөмен әлі. Және мен жантас, бүгін біз мифтарды тексереміз. Короче, бірінші миф. Таун үш фуда, үш пасхалка бар. Олардың үшеуі мясная курица, Д-09-ға және китик. Я, давай, жантас, сен өзің көрсін. Ана жақта мясная курица тұр. Көрдің ба, жан? Егер ауысыра қарасақ, онда осында мясная курицаны көре аламыз. Ана жақта қызыл штучканы көрдің ба? Так вот, ол мясная курица. Охо. Мына жерде өте көзім жауысқан қаноне. Я. Мына оффлайнда. Чтоб оны көру үшін жақындап тұрық. Ол жоғала береді. Әне. Оны шынайы көру үшін, оны ол үшін түнгі 12-де үйге кіреміз любой жақтан. Сосын біз осында тұрамыз. И вот мясная курица осында пайда болады. Ол ми... Аха, мынау ми форындауды. Ол үшін. Алден 19 күнің ми пасхалкасы осында орнына басқан. Егер біз осында тұрсақ, онда... Вот он. Енді китиктікін. Кеттік китикқа. Отчет... Миллион подписчик жинады. Сол себепті маған да жазып аламыз, сол мені де қосты. Көр, біз қазақша сөйлейміз ғой. Кто-то орысша аудару керек. Какой-то бір ютубы. Или... Или ағылшынша ма. Міне, уже китиктің пасхалкасына келдік. И осында китиктің пасхалкасы бар. Міне. Енді келесі мифқа кеттік. Келесі... Енді келесі миф, біз 0-1-де, короче, бір жақ бар, в котором, егер дрифтап жатсаң осы жақта, онда одан белый нелер болады, чорный нелердің орындарына. Чорный нелер ол іздер ғой. Олар любой машинеден қалады, сондай іздер. Мысалы, осындай, осындай чорный нелер. Енді әлгі жаққа барақ, где не болатын ақ не. Осын любой машинен аламыз. Міне! Ақ! Ақ, яс! Бұл миф шын екен. Жоқ. Миф. Офисекде пасхалкалар бар. Офисекде. Және бір туалетінде какой-то розовый бірдене бар. О, мені. Не мынау? Мороженый шығар. Еще. Има. Жоқ, офис. Офис. Я. Осында мынандай видео бар. Тетя Зина. Мені оқып тұрсың ба, тетя Зина. Еще тағы бір пасхалка бар. Ол үшін мына жаққа бару керек. И сосын мынаны көреміз. Мынау миф шын екен. Енді мынау келесі ол болса Мисс Титаун. Айтпақшы жантас, сен қандай карта ойлап таптың түрлеті? Мен ба? Мен болсам... Мен болсам тон 8. Тон 8. Тон 8... Мен болсам тон 5. Тон 5, ондай жоқ ба? Ондай жоқ, я. Қандай болсын, мысал, қава? Қава ма? Үлкен болады. Ну, білмеймін, короче, қандай болатынын. Бірақ картасын салып тұрсам мен. Осы жақта... Дэн 19-қыға пасхалка бар бір видеосына. Алдымен қайда? Ол магазинда.
Магазинда барвал. Я. О, магазинда мы с короче без уже. Давай. Мини магазин. Сосын оның үстінде мына жақының артында. Осында не болады? Ол короче ден 19 күнде ға бір ден 19 қа оған арнайы видео түсірген Chicken Head атты. Сонда миф бар ғой. Ал тақшы жантас. Еще осында телевизор бар, тот самый где тот самый қояндар билейтін. Короче, жантас сенде картанда бір пасхалка істегім келе ма? Я мен пасхалка істеймін обязательно. Ол қандай болады? Ну, ол болса саған болады. Сенің аватаркаңа. Мені тот самый телевизор. Мені таптық. Енді сенің заттарында пайда болды сол телевизор. Енді мен заттарыма. Я кішкенеден... О, мен пайда болды ол уже. Миф шон екен. Енді келесі миф қанша минут? А, 6 минут сүріп жатырмыз. Билет. Келесі миф болса... Оу. Я. Форт әлгі неде тот самый. Біз болған дуэль картасында. Бір какой-то не бар. А, мына офлайнда жоқ екен. Фримодтан қарайық онда. Фримод ол даст тот самый. Оға... Оны бірге қосамыз. Фламинго бар сол картада. Фламинго? Я іздейік. Еще осы картада бір какой-то сызықша бар фиолетовый. Я. Іздейік енді о нені. Қайда екен о фламинго? Так, давай. Фламинго қайда? Фламинго, давай. Который? А, мен осында фламингоны таппадым. А, мен түсіндім фламинго қайда екенін. Мен білемін. О, әлгі чикенганның несінде ғой тот самый. Енді астында не бар? Какой-то... О! А, қайда? Мені какой-то... розовый не бар штучка. Енді фламингоны көрсетін ба? Тож... Тағы. Короче, біз болсақ Google Play-дан былай жазамыз. Қалай еті аты? А, Chicken Gun. Омытып қала беремін кішкене. Сосын осының бір жағында, бір суретінде... Мен мынау суретінде. Осындай фламинго тор. Көрдің ба, Али? Иә. Миф 50%-ға шын, ал 50% ол не? Өткені ойында ондай жоқ. Ау, суретте бар. Иә, енді кеттік келесі мифқа. Осы картада какой-то машине бар, оны ала алмайды бірақ. Иә. Бірақ оны осыдан... Не, жоқ қосындан қоса алмайды, просто осылай тұрады и все. А, осы ма? Иә. Пасхалка емес сияқты. Не пасхалка ма? Білмеймін, пасхалка сияқты. Ол просто яичкалармен атады. Просто жұмыртқалармен атады. Бірақ қосы жұмыртқалар, гранаталар олар. А, че жүріп жатыр? Олар домалап жатыр просто. Қажық қыбаратын. Жай физика ғой. Олар жер қайда не бұл үрлеп жатыр, сол жаққа барады олар. Миф. Ой, лаптап картада пасхалка болады. Аха, енді... Айтпақшы жантас скоро жантас канал ашады жантазия деген, или жан 24
А жантазия была дата. Ага. Просто. Чикен гантуар видела. Еще в Country Balls жайлит. Я, кажется, сын, медиа цремо чикен ганда, со, бірге. Жантаста запись экрана, скажи, жить алама. Менде запись экрана бар, сондай приложение жоқ, осы жағында бар, сенде барма осындай функция. Қарайық. А жоқ сияқты, кажется. Короче, тоналтының бананында, бананда тот самый. Yeah. Көздері бар. Көздері? Yeah, көздері бар. Білмеппін, бірақ осы осыны білем, бананды. А, оны көру үшін просто бананға жақындау керек. Mm-hmm. Бұлай тұру керек. И көздерін көремаймыз. Миф шын екен. Кеттік. Келесі мифқа. Бес миф қалды. Бесінші миф. А чё, нөлінші миф бар жоқ па? Бес миф қалды. Қандай? Нешінші миф қазір? Мынау ма, мен санамадым, короче. Magic Forest-та... Magic Forest-та не бар, короче. Как... Пасхалка? Или миф? О, бұрын некоторые нелерде как мұсықтар болған 3.5-те. Бес дейтін обновленияды. Осы жақтың бір несінде бір мұсық бар екен. Бір мұсық бар. О, жасыл. Просто жасыл. Оны 3.5 обновлениясына қосқан. Айтпақшылар егер оларды, егер біз оларды таба алсақ, онда о миф шын екен. Ал егер таба алмасақ, онда о миф екен. Я. Еще та осты тек қана бір емес, еще тағы бес болған бесеуі. Если не ошибаюсь, осы дерево сияқты. Осында платформа қояйық на всякий случай. Ага. Любую платформаны қоясыңдар. А чё он алмайды? А, мен алдым. Осында портал қоямыз. И, а, мында жоқ екен. Значит, басқа неде? Ағашта. Угу. Ағашта екен. А, мына ағашта. Мына ағаш, ана ағаш, ана жақта екен. Осы шай қойған. Оған, а, мына чота баяу екен. Онда кішкене тез машинемен жүрек. Мысалы мен ана қалтын жүрелім. Маған айтын, қатысы көшімен өтеген. Осы ағаш, егер жоқ болса, онда... А, мына ағаш, мынау басқа ағаш екен. Бәлкім ана жақта ағаш шығар. Короче, мына жақ... А, бір, мына жақта ағаш бар екен осындай. Кеттік сол ағашқа. Міне. Вот осы еші. Давай, пожалуйста, удалите тельмесенши. Я. Егер удалить... Жантас, чекинган, несеши версион мен басталған. А, мен 3.4-те. Алдын 19 кі болса, 1.5-1.1-де ойналып басталған. А, мына пасхалканы уже убрать етіпті. А, бір мұсық қалып қойған сияқты жауы. Короче, енді... Да, шпене жоқ қоя. Енді сүй, үшкі. Енді... Орталар, әлгі 4
төртінші ми... төрт енді үш миф қалды. Үш миф. Енді әлгі тот самый мысықты тауып алайық. Мысық қалды мекен. Ал ол үшін кішірею керек. Максималға. Максималға кішірейдік. Осы холодильникта бар. Не бар холодильник? Тоны зыққышта. Я, то есть. Мысық бар. Эй, қайда застырау? Ё-моё. А, мен бір способ бар. Осылай шығады енді. Осылай шығу білемін мен. Енді тексерек қаудым екен. О! О! Қауды! Әне, әне! Енді тағы басқа мысықтар бар. Енді үш миф қауды, короче. Екі миф де. А, үш миф әлі. Осы... Қай... Ешо... Тағы... Мести таунда тағы бір пасхалка бар. Қандай пасхалка? Тот самый тағы... Тот самый код. Мысық. То есть. Қандай мыс... Қай... Мынау грузовик шығар, если не ошибаюсь. Не үшін чекинганда пасхалка барды қосты. А, чтоб ойыншыларға интересно болу үшін. А, платформаны қойық на всякий случай еще раз. Еще раз, сосын еще раз кішірейік. Сосын мысыққа скиндар қосылады. Мысыққа скиндар да бабамыз. Үшіншін ау бірінші ма? Я бір... Біріншіде осындай кішкентай. Қайсы максимальный? Мынандай негізінде. Бірақ сен тез жүре аласың. Өй. Өй. А, қоймаппын ғой мұнында. Енді қойдым. Өй, қойып қалдым. Йо-майо. А, мен білемін тағы да. Енді табу керек, йо-майо. Мен бірақ тауып тұрысамын мен. А, мен кажется, білетін сияқтымын паштей. О, тап. Қайда? О, ожы жа. Мені осында, осында кажется, осы фургонда. Блин, нормально қою керек еді ғой мына платформаны. Или даже. А, осылай порталмен шығайық, чтоб... Да. Чтоб тезірек бол... Чтоб ұзақ тапып басырды. Да, дұрыс таптыр қой. Так, все. А давай. Вей. О, вот, вот, вот! Мәне! Я шан миф. Енді екі миф қауды. Енді... Ё-майы, тезірек ұлама. Келесі миф болса, оу, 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 оу болса. Кәсәді ауырса. Келесі миф болса, оу, офиста тағы да. Блин. Оу, тоже мұсық, ё-майо, қанша мұ... Короче, 8 мұсық болған осы обновленияда. Ой, осы чекинганда. Бірақ көш мұсық қалып қойды, уже. Давай. Тағы да кішірейіп. Я дұрыс айтасың сен. Давай. Все. А, микроволновкаға түсу өте қиын. Дұрыс тап тұрып қояйық. Короче, мысыққа кіре алдық. Мәне, қызыл мысық. Енді бар ма бізде осы мысықтар қарай? Мысықтың скинін сатып алу керек, чтоб қарау үшін сонда нелерді. Осы суицтарды. Мәне, бар о бар. Мәне, бүкіл мысықтар. Еще костюмдар да бар осында. Ше, қайтарайын. Өз скиніңді ма? Өй, шошқа болдың ғой. Али, сен кепкаң бір... Бір, короче, не кесенші.
Так, нормальный кепка тандау керек. А, мен білетін сияқтымын оң қайда екенін. Шляпа, то есть. Да? Я нормально сияқты. О, еще о, дешево. Дешевый. Маған жарасып тұр ма? Я жарасып тұр. А онда біз қазір футболканы көрсету керек біз. Футболканы? Чтоб нормально болды. А, о, оған жетпейтін шығар енді, Али. Жетпейме? Я, короче, тағда енді соңғы мифті не стик, короче. Ең соңғы миф ол болса ресекте. Короче, пасхалка бар как осында. Ана жақта. Мына нені көріп тұрсың ба? Я, осы жасыл. Шөптермен. Тешіне бота. Осы жаққа бару керек. Али, сен қарай тұршы жансаяға. Ал мен сосын осы бір тауының артында бір сурет бар осындай. 2091 жылы осындай болған. Аға, я уже жду 2 года дейді. Охо. Көрдің ба? Сонда сені пасхалқа қосқын келе ма? Я. Әрине кімді? Сені? Я, мені. Өткені. О, қан, кімге пасхалқа екенін көрсетейін ба? Аха. Брайан Чикен 54К дейтін ютуберға қазір көрсетемін сендерге оны. Әне мынау Брайан Чикен 54К тот самый. Қайда әлгіне? А, мені. Мынау, короче. Мені. Разработчик осы видеоны көрді да, сосын оны пасхалка ретінде қосқан. Мені жазылып тұр, я жду уже 2 года, дейді. Ааа, все. Сенерге ұрады ба, лайк басамыз, подписаться қызы батыр ба. Арнаға жазылыңдар, сау болыңдар.